Cara mengenali dan membedakan burung Lockbill Ewing asli atau palsu. Berikut ciri-ciri Lockbill Ewing. 1. Jika kita melihat sayapnya, maka akan terlihat huruf V yang berwarna hitam karena warna punggung dan kedua sayapnya berbeda. 2. Mayoritas burung ini memiliki perpaduan warna hitam dan juga kuning. 3. Kedua sayap Lockbill Ewing memiliki warna trotol-trotol seperti Lockbill Blorok. 4. Burung Lockbill Ewing memiliki dada dengan warna yang cerah jika dibandingkan dengan bagian tubuh lainnya yang berwarna gelap. 5. Bagian ekor berwarna kehitaman dan bergradasi kuning. 6. Paruh Lockbill Ewing berwarna merah. Berikut harga burung Lockbill Ewing. Mendengar Lockbill Ewing atau ewing mungkin tidak asing lagi bagi Anda para Lockbill mania. Memang jenis Lockbill ini terbilang cukup langka dan memiliki harga yang cukup mahal. Namun hal demikian tidak menjadi halangan bagi Lockbill mania untuk memburunya. Di pasaran burung ini dihargai cukup mahal, yaitu berkisar di antara 1 hingga 2 juta rupiah. Harga ini tidak jauh berbeda dari Lockbill jenis biola dan juga albino. Itulah beberapa penjelasan singkat terkait ciri umum burung Lockbill Ewing atau ewing, beserta gambar dan harganya, yang bisa saya tulis dan bagikan kepada kalian semua para kicau mania. Semoga bermanfaat.